Nehemiah a lian 2 a neu 17 pan 18 i muh leh simkhawm ni. Tua ciangin amaute kiangah, i lungkhamna thu na thei uh hi. Jerusalem a siasa in omin a kongpite mei-in kangtum hi. Pai un, zahkona i ngah nawn loh nadingin Jerusalem kulh ciangpha ni, ka ci hi. Tua ciangin a dik ka Pasian in kei hong ompihna le kumpipa in kei tungah hong gen thute zong amaute tungah ka gen hi. Tua ciangin amaute in, tu-in nasep kipan pah ni, hong ci uh hi. Tua ahih ciangin lawp mahmahna le ngimna hoih tawh nasep a kipan uh hi. Amen. Topa in a kammal i simnate i tan ciat a ding a thakin thupha hong piaksak ta hen. Thu ngen ni. Hong it Topa Pasian, tuni Nipi ni siangtho ni in ah biakinn ah hih zah nong kaikhawm a, online panin ah zong a hi theite khat le nih kihel in ah biakpiakna kong neihna uh ah hih ciang nong tonpih a ka lung uh dam hi. Topa Pasian, tu laitakin ah na kammal simkhia, na thu nungta gen ding pulpit siangtho luah in ah na mi hih zahte mai ka din laitakin nang thugen pang hi zaw inla, kote lungsim ngaihsutna le nuntakna ah kul le kisam na sak thute nang hong pulakin nang thugenpa hong hi ta in. Minthanna pahtawina khempeuh nang a hi ta hen. Topa Jesu min suan ka thugen dingte uh na khut sungah apin thu kong ngen uh, nungta Pa Pasian aw. Amen. Tua hi-in ah i thulu dingin bang deih hiam cih tak ciangin ah, tu-in nasep kipan pah ni, mate, tu-in nasep kipan pah ni cih deih hang. Tua i gen ma-in ah, nung hih lam le a lai le tutna gual thum pha hangin ah khen thum, i makai teng, i upa numei makai, khangno makai le i upa teng dong ning ka cih leh i vekin dong mai ding in ah, kei bek hong en unla, a thu dang na en kei unla, nungkal a Sia Cin No thugen a thulu a thei kua teng om, kuan thei masa pen? Khat, nih, thum, li, nga. Hei, a laiten zo e. Lungdam e. Lungdam e, a laiten zo e uai. Zong tam pen pian ne uh hiam, a laiten zo maw ko ce, lungdam e. Tu ang gen kua le? Lungdam e Deih Nu, lungdam e Deih Nu, lungdam e. Deih Nu in ah na thei le a nei. Tua leh a lai-a te na khatna ngah, hih lamah tegel khat kidemsak lai ni. A Lai Siangtho simna a lian a neu kul lo. Piancil maw, Mangmuhna? Koi lai? A bu? Nakpil lua cei, kidin lian uh cei. Ka zak dan ah, mate, lungdam ei, lungdam ei. Ena. Nungkal a i gen thute, nungkha i gen thute, Nipi ni sim a i gen thute, kua tengin i phawk lai hiam i cihna hi, nak phawk mahmah hang ei, lungdam mahmah hang ei, tua bangin ah, i thu a ngai siam, tua bangin ah thu a ciamteh siam, hi bek lo in ah a nuntakpih siam, Pasian tanu tapate innkuan, Khristian innkuan bangkua hoihte hi kim dingin i pawlpi Topa'n thupha hong pia semsem lai ta hen. Amen. Tua hi in tuni a dingin ah kim le pam kei, thu nget ciang ahi zong Bible study tu teng i lungsim ah den a i gen bangin ah news hong kah a tamzaw te i et ciangin ah Zogam, i Myanmar gambup Mandalay a bang piang, Zangkong a bang piang, Myaungmya a bang piang, Tedim a bang piang, Tonzang ah, cikha cih danin ah ei i hih theihsakna tek ah bang piang hiam cih i lungnuam lo hi. Hi in ah a diakdiakin ah mihingte tungah thuman lopi a, thau nei khat in thau nei lo khat tungah, thuman lo khat in thuman tungah a thau muk tawh ahih ciangin ah bel Pasian le i lungdamna i tang lai dan hi leh Pasian le lungzai kikum le zong bel gum het lo ding. Tua teng hehhuai lua mate. Ahi hang, bang hangin ah tua thuman lo le tua migilote leitungah bang hang, bang tan vei gualzo mawk ding hiam cih pen question, big question khat ahi ve. Tua ciang a, hi in ah Late sung khawng i sim ciangin ah zong tua dan mah zong na om hi. Bang tan vei midikte in thuak ding hiam? Bang tan vei mawh nei mite in ah mawh nei lo mi siangthote bawlsia ding a gim thuaksak ding hiam cih khawng Late sungah tampi tak na om in ah tua pen kumpipa David in zong la a phuahnate sung panin ah Pasian kiangah a na dotte lakah khat hi. Tua hi in Piancil pan hih ci et toh leng Lai Siangtho lui sung, a diakin ah Lai Siangtho lui sung, Adam pan Noah te khangah Abraham-te khang panin Mosi-te khangah, tua ciang Joshua-te khang panin Thukhente khangah kumpi Saul, David cihte kumpi, Israel leilu le leitang a gam phel nih a suah, sal a suah kik dong uh cih zong hih ci ettoh lehang, i thangah mahmahte lakah bang om hiam cih leh, Mosi in ah a mite Egypt pan paikhiatpih nungkal bang ni a le, nungkal sawn maw, bang hun lai le, Exodus vai gen hang mate, Exodus vai paikhiatna thu. Tua in tua pen paikhiatna tangthu pen a thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh San Tuipi ah Pasian vangliatnate kilang in ah, sakol galkap muanhuai mahmahte a leng uh tai thei nawn lo in ah, a galhiamte le a thahatnate un bangmah kizat theihna nei lo in Pasian a mite a humbitna San Tuipi le tua kim gei tengah Topa in ah na lamdang lak hi. Lam a paina vuah a gil a kial ciang na lamdangte piangsak in ah, manate tawh vakin vaimimte khiatin, suangpi pan tuipi, tuite phulsak in ah, Pasian nasepna lamdang kilang ziahziah hi. Ahi zongin ah tua i Lai Siangtho simna Nehemiah-te khang tak ciangin ah Babylon, tua pen Egypt gam pana sal suahna pan a ciah kikna tangthu hi. Tua i sim leuleu Nehemiah tangthu ciangin ah bang hiam cih leh Babylon panin ah sal suahna pan ciah kikna tangthu hi. In Jerusalem kulh, biakinnpi lam kik a kulhpite a cian kikna tangthu hi. Tua hi in ah Egypt gam ah khatvei sal suak uh hi, kum 400 bang sawt hi. Tua hi in ah Babylon ah Topa Jesu in ah lungdamna thubu sungah a gen mah bangin ah, ken kong ci in ah hih thupi na sak mahmah uh Jerusalem biakinn, Jerusalem biakinnte ah khat beek kithuap nawn lo ding, leisan tang khat beek, hih a kawmte khat beek kithuap nawn lo ding ci mate. Hi in ah tua dan a biakinn, Solomon-te khangah a kilam biakinn masa, tua ciangin ah tua i gen Nehemiah-te in ah sal a ciah kik ciang a lam uh biakinn, tua bangin ah biakinnte a omna sungah a diakin tua i gen nop pen Nehemiah-te, tua ciangin ah hiah Zechariah i Lai Siangtho i thubulphuh mate, ka kha tha bek tawh Zerubbabel tungah Topa thu hong tungin ci mate, ka kha keima tha bek tawh na ma na tun ding hi ci. Hi in ah Nehemiah-te hun lai-a kamsang pen Haggai-te, tua ciangin ah Zechariah-te hi. Tua hi in ah hih i thubulphuh bang diakdiak pen Zechariah a lian 4 a neu 6na sunga mihing thagum hatna hang hi lo, galkap tam neihna hang hi lo, keima tha bek tawh na ma na tun zo ding hi, cih Pasian kammal a hong tunna pen Zerubbabel ci-in mu hi hang. Tua hi leh hih Zerubbabel kua hiam i cih tak ciangin ah a lunglut huai mahmah khat hi. Tam kithei lo hih Zerubbabel thu Lai Siangtho i sim ciang na ngaihsun ngei mah uh hiam? En pen ka kha tha bek tawh cih lian, ei deih teng lian lai in ah, a tungah a Zerubbabel kua hiam cih ngaihsun man nawn lo zel mate. Na ngaihsun ngei uh hia? Zerubbabel maw, Zerubbabel tungah hong tung ci ve hih thu pen. Tua pen bel eite khempeuh a dingah, tuni a dingin hong tung bel hi mah. Ahi hang a Lai Siangtho thu en leng Zerubbabel a cih khat na na om hi. Tua tungah Topa thu hong tungin tua in bang hiam cih leh mihingte hatna hang hi lo, nang i galkap tam neihna hang hi lo, na hanciam zawh man hi zong hi lo, Topa keima kiang pan ka kha tha tawh na zo ding hi cih tua thu tung hi. Tua hun lai-a amau i Israel mite dinmun pen bang hiam cih leh Babylon gamah salsuak uh hi. Kum 70, kum 70 sung salsuak uh hi. Hi in ah tua sungah kum 70 sal a suahna sung vua, sal a suah cil vua, a tangthu hi ci gen lai leng, amau Israel gam pen kumpi Solomon khit ciangin ah kumpi khat nuai a omkhawm thei nawn lo in kumpi nih in ah kikhen in leilu le leitaw ah tawngpai le miauhpai kikhen in ah phel nih suak uh hi. Kumpi a tuamtuak nei in ah kilem lo uh hi. Tua hi in ah tua leilu leitaw gam nih a kikhen uh ciang amau la hat kisa mahmah tuak. Ahi hang a leitung dangte tawh a kiteh ciang a amau sa hat zawn a tam luai ciang a, a nih vua salsuak ci mai ni, a tomin maw, Babylon a kipaipih. Tua ciang a tua sungah bang na piang hiam cih tak ciangin ah kamsang, tua sal a kipaipih cil lai in ah kamsang kua hiam cih leh Jeremiah hi. Jeremiah pen kahnehpa kici maw, kahnehpa cih ciangin ah ei pau in ci leng a kilawm lo tawh kibangin ah, a kapkap maw, tam a lo lo, a hehpihhuai kamsangpa hi kici ve. Tua ciang kahla hong pianna hang zong tua mate, kahla kici in ah kah tam lawhna. Tua hi in ah sal a a kipaipih nading thu, Pasian mai-ah a mite thumang lo in ah, kithutuak lo in ah, sak le khang, no le ko ci in ah kikhenkhen, kitawngtawng in ah a gam bang uh phelpi nih suak ahih manin ah, tua a dik a sak lohna thu khawng le salsuah nading vai na genin, Tua ciangin ah salsuahna bangtan sawt ding cih thu khawng zong, tua Jeremiah khang hun sungin ah tua bangin ah na na om hi. Tua hi-in ah tua a om mah banga pawlkhat in ah tua sungin ah kamsang neuneute le thusuak, tulai pau hi le thusuak nam nih om ahi ve. Pawlkhat in ah sawt ding hi, tua ahih man zi nei unla, ta nei unla, mopi unla, mo la unla, khaitu unla, lo zong kho lel unla, kikhual mahmah un, huan bawl un, a ci kamsang om. Tuate lakah Jeremiah zong kihel ci ni. Tua lo, a min a kigelh lo kamsang man lo ci ni, thusuak man lote le le, Topa in hong ciahpih pah ding hi, tua ahih manin ah sawt lo ding hi, huan bawl se dah un, lo kho kei un, zong kipipi kitengteng se kei un, ta khawng nei nei se dah un, a na ci om e. Tua ciangah mipite sungah tua thu nih om den in ah, tua pen Nehemiah, Jeremiah in ah hangsan takin ah gen in ah, hih pen kum 70 a tawm pen sawt ding hi, a salsuah hun. Tua ahih manin ah huan bawl un, zipi un, zi nei hunten zi nei un, pasal nei hunten nei un, tua hi kei leh kum 70 sawt lo ding hi, ci-a, zi neih ding, pasal neih ding, ta neih ding, huan bawl ding, lo khawh ding, inn le lote zong lam un, huan bawl unla, innte zong lam un ci-in ah, Jeremiah in ah gen hi. Hi-in tua a cih mah banga kamsangpa Jeremiah thugen hong man in kum 70 bang sawt in ah, tua hun sungah a tangthu tampi tak hong kikhel in, a salsuahna vuah, ci ni, sal a a omna uh gamte kiangah, Pasian maipha a ngah ding mi pawlkhat na na omsak hi-in. Tuate lakah khat in kua hiam cih leh kumpi inn sunga hai, kumpipa lenggah tui dawn, lenggah zu dawn nading hai a tawi kha a, kumpi maipha mu kua hiam cih leh tuate lakah Nehemiah hi. Hi-in ah Nehemiah i cih pen kua hiam cih ngaihsun leuleu pak ni, tua a tangthu et kawmin. Nehemiah hong khang in ah kumpi inn sungah sal a suahna uh ah, tua kum 70 a sawt sungin kumpi inn sungah, ei a tulai dan le White House ah, Kawlgam bang hi leh Naypyidaw khuapi ah maipha a mu ding khat, pasaltha hoih le mel hoih, lungsim thutang khat Pasian in a khangsak in ah, tuapa min in ah Nehemiah hi. Nehemiah i cih pen, naingan i tulai dan le politician zong hi lo in ah, kamsang zong hi lo in ah, Pasian siampi zong hi lo hi. Amah pen ordinary ci ni in ah, mi ngeina khat hi. A min mai-ah Reverend zong kisuang lo, kamsang zong kici lo, ulian zong kici lo, MP zong kici lo. In ah, mi ngeina, mi pongmante lakah khat hi. Tua hi-in ah, den a i gen Mosi te hun in ah, na lamdang piang ziahziah, ciangkhut van na lamdang piang ziahziah, mate, suangpi ah pan a tuiphul ziahziah, na lamdang piang ziahziah, nasia lua, nasia lua hi ta. Ahi hang, hih Babylon a a salsuahna pan un ah a suahtak theih nading le a suahtak ciang bang hong piang hiam cih leh, tua lai-in na lamdang zong piang lo hi. A phawkhuai khat ah maw, na lamdang piang loin vantung mite zong kumsukin hopih cih zong om lo hi. Tua bang hun laitakin ah Nehemiah hong khang in ah, a lian 1 panin ah hih ci etsuk in ah, Nehemiah a lian 1 pan simsuk leng bang mu hiam cih leh, Nehemiah pen kumpi inn sungah tua bangin ah kumpipa in lenggah zu a dawn ding ciangah a hai tawi in ah kumpipa kiangah a va pia pa hi. Tua kumpi inn sungah om theih nading Pasian maipha a piak pa hi. Ahi hang, den a cih mah bangin amah pen biakna sia zong hi loin, bang ahi a, kamsang zong hi loin, makai hihna title bangmah nei ngiat lo hi. Ci ni maw, title a mai-ah bangmah nei lo. Amah pen mi ngeina khat hi. Tua hi-in ah, tua dan a a om laitak a news, tu dai dan hi-in news hong kahte bang kah hiam cih tak ciangin ah, Jerusalem panin ah mi pawlkhat salsuahna amau kiangah hong pai kik in ah, tuate in bang gen hiam cih leh, Jerusalem a kangtumsa in om hi. Sal a a kipaikhiatpih lai-a a kihaltumna, a kulhte khempeuh, a biakinnte khempeuh, a khuasung khempeuh kangtum in ah, bang ahi a, hehpihhuai mahmah in, lunglenhuai mahmah in, tua bang kuamah in puah kik loin, kuamah in zun kik loin ah, lunglenhuai mahmah, dahhuai mahmah, khasiathuai mahmah hi cih thu news hong tun tak ciangin ah tua pen Nehemiah in ah za hi ci. Nehemiah in a zak tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, khatna ah tuni-in ah i gen nop ah, tu-in nasep kipan pah ni a cite tangthu i sinna sung khatna ah, hih news, hih thupiang a zak tak ciangin Nehemiah in ah ama i concern, ahih kei leh a patient, a lungsim ah hong om, tua news a zak lian leh a lungsim ah a vei mahmah, a lainat mahmah, a thuak pen in ah bang hiam cih leh, a mawk in ah, hih ka khua uh, ka gam uh, ka nusiatsa gam, Jerusalem khuapi, Pasian biakinnte a siasa tuni dong kinusiat cih peuhmah ci-in ah, na sa lo ngeungeu in ah ci. Hiah, Nehemiah lian 1 a neu 4na pan simsuk leng, hih thu ka zak ciangin tusukin ka kap ni lo a, ni tampi sung antangin vantungpa Pasian kiangah thu ka ngen hi, ci hi. Tuni-in ah ute naute i gen nop bang hiam cih leh, tulai thupiang news-te i zak ciangin nang lungsim ah bang hong suak hiam? Mete, Facebook dan hi leh, haha pia ding maw, khitui luanna pen mek ding maw, love pen mek ding maw, ahih kei leh tua a muksan dan a om pen care cihna, mete, nam li om ahi ve maw, tua Facebook khawngah care, haha, wow, bang e? Lungdam e, love. Tua teng om mete, tua teng om in ah. Tua ahih ciangin Facebook ah khat na hong kah na muh lian leh, tua teng na nuih a zak leh haha. Thupi na sak a, na sa lua na cih leh wow. Tua milim om pen. Ithuai hi pen love ing e na cih leh love mek. Angry zong om lai lo hia? A mitsi thetha pen, ai mah ve. Angry pen. Tua gen mangngilh mai ngei lungdam ei. Ina, angry pen na heh suah leh heh. Huai angry tua teng lakah bang na tam mek mun pen vua ci bang mak le. Oh, like maw, oh, like ai mah ve, like, like, like hi mah ei. Ina, like tawh, angry tawh, love tawh, wow tawh. Mate, tua teng om ina. Tulai dan hi leh Nehemiah hun lai, aman tua thu news a zak ciangin, kumpi inn sungah, na sa lo mahmah, a pu a pa gam. Aw, a nungta Pasian biakinn kipuah zo lo. Aw, Jerusalem kulhpite khempeuh a siasa om cih a zak lian leh na sa lua ina, tusukin kap ci ngiat hi ei. Nakpi taka vei cihna hi. Tuni-in ah Nehemiah bangin ah tusukin i kap pah kei zongin mate, i gam thute i zak ciang, inn lama thute i zak ciang, i kim i kianga thupiangte i zak ciangin, tuni-in ah en reaction, nang tungah bang hong piang hiam cih tuni-in thupi sa ing. Nehemiah ahih leh tusukin thu ngen hi, antangin thu ngen hi, ci mate. Ina antangin thu ngen ina, a thungetna bangci na ngen hiam cih leh, a neu 11 en suk leng hiah, Nehemiah lian 1 a tawpna lamah, tuni-in kei tungah Topa aw, mavanna hong pia in, kei tungah hih kumpipa hong migit theih nadingin a migitna lungsim hong guatsak in, ci mate. Denin vanlianpi in a thungetna ah zong, oh, hih kammal zang ei, migitna hong piaksak in, mate, hih migilo i galkapte tungah migitna lungsim hong piaksak in. A tungsiahte in thu a piak phial leh zong a thau lawn dingte in na lawn kei leh hi lel lo hiam, cih khawng zong hi i ngaihsut, a ngaihsut huai maw. Hi ina, i mi sungah bel muhdan kibang kei ina, i kumpite a beisa tua democracy hun sung, hih international, Interpol te ina, international palikte in ci mai ni. Tuate in kum 7 sung bang tentan hong piaksak kei leh mi si vum khin ding hi cih gam a maw. Tua zong kei bang ngaihsun kha ngei lo. Ina, hong thah limlim uh leh hong hi ci nop neu, thau tawi lote pen thau tawite in a hi cih limlimna, na sa lo, heh lo mahmah ka ci a, kei bang tua dan na ngaihsun kha lo. Nidang tawh tehna a, 88 kim, 10 khawng tawh, 90 lai khawng tawh tehna a, i palikte leh galkapte pen a mihing vai lo kei ta uh hi ci maw. A mihing vai mahmah ta hi cin. Pawlkhat in kihehnepna la bilbel in tam sinai kei zaw bilbel hang ci ina. Hin, mi pen a taktak ina sih ding hi lo. Gam hoih nadinga a kigente thu kigen henla, mate, a gen ding kilawm uliante na kigen in hong kiho thei lel uh henla, mipite hong kinawknawksak se dah leh lamdung khawng paisak dah leh a hoih ding hin. Ahi hang, a bang bai zong tua teng i tuah takteh, tuni ina i lungsim a bang ci hiam, mate, Pasian thupha hong pia ina, ZLCC zong mawk om lo in, mate, tuni ina i vekpi tang ina, hih a ding ina zong ma, dena i zak bang ina pang khin thei i hih man ina lungdam hang. Tuni ina eite ina thu ngen thei hi hang, mate, i gam a ding veina tawh antang ina thu ngen thei hi hang. Tua ciang ina Nehemiah in a thungetna sungah kumpipa kei tungah hong thudik theih nading ina migitna lungsim hong guatsak in ci. Ina tua in bang hiam cih leh thungen hi bek lo in plan, plan tawh kalsuan ahi ve. Hih thu ka zak pen kumpipa kiang gen ning, ken na khat sem ning, cih geelna nei ahi ve. Tua ciangah kumpipa mai pai ding ka hih man Topa maipha hong pia in, kumpipa kiang pen kei tung hong migit theih nading thupha hong pia in ci ina thu ngen hi. Tua ciangin ah hih munah bang pen uang hong limgen nuam lai ka hiam cih leh, tuni ina ei gam thumna tungsate, a diakin ah hih i Zomi Innkuante bang, pawlpi ahi lo en ding hi leng, Zomi Innkuan bek ahi ve, i neih en hih ei gam dana, ahih kei leh hih US dana, ei hih politics kalsuanna sungah i minam a dingin ah Zomi Innkuan le pawlpi bek nei hi hang. Hi in ah tua sungah Zomi Innkuante bangin ah hun sau adingin bang ngimna i nei hiam cih bang zong ka lungsim ah om mahmah hi. US kumpite maipha, na minam tangun, na minamte tangun Zomi Innkuan makaite in bang ciang nong muh sawm uh hiam? Nungin ah Indianapolis ah Chin Baptist Church biakinn ah amau i senator tawh a tutkhopna uh news mu ing in ah ka lungdam mahmah. Indianapolis bek hi kei henla, Zomite tamna Oklahoma te, Georgia te, Tennessee te, Maryland te, White House omna bang Maryland ci leng maw. Tua munte ah zong, mate, kumpi uliante tawh, ei gei-ate tawh i kiho theih nadingin i Zomi Innkuan makaite in thu hong ngen uh henla, en zong a nung pan un ah thupha pia in thu hong genkhawm le uh nakpi takin ah i maban adingin ah tangthu hong kikhel zo ding hi ci-in ah lamen mahmah ing. Tua hi in, dena kong cih mah bang Nehemiah i cih pen a mai-ah title nei lo hi, doctor zong hi lo in, reverend zong hi lo in, president zong hi lo, chairman zong hi lo, secretary zong hi lo hi. Kumpipa inn sunga nasema om liamliam hi in ah, hih thu a zak tak ciangin ama sungah vitsana veina hong piangin tua tungtawnin ah Israel mite tangthu a kilaih nading le Israel khuapi, Jerusalem khuapi, Jerusalem biakinn kipuahphat theih nading, Second Temple maw, biakinn nihna a kilamphat theih nading thu hong piang hi. Dena i cih mah bangin ah na lamdang piang nawn lo hi, Santuipi kantan nawn lo hi, ciangkhut vanziau a na lamdang piang cihte om nawn lo hi. A mihing ngiat kuana kumpi in a thu va sunga, tua cianga salsuahna pana Jerusalem ngiat a mihing ngiat pai-a sep ding kul in ah tua hun in ah Nehemiah hong khangkhia hi. Tua laitakah ama thungetna pen Topa maipha musak inla, kumpipa kiangah ka gen ding thu hong hilh inla, ka gen thute kumpipa in hong piak theih nading kumpipa na lawnsak in ci hi. Tua ahih man tuni in ah hih lai panin ah ei thunget hi bek lo in ah i om omna Zomi Innkuan tha pia ni. ZYA om le ZYA tha pia ni. Zomus tha pia ni. I pawlpi ciat thupha pia ni. Pawlpite kipawlna thupha pia ni. Mapang khawm ngiat ni. Tam kisak mahmah hang, kitam nai mahmah lo mate. Dena kong gen dan ah Israel mite zong kumpipa Saul hong khang in ah, Saul thukhente khit ciang Saul hong khang, Saul khit ciang David hi in ah, David khit cianga pil mahmah i cih mate Solomon hong khang in, tua khit ciang kumpi thum bek nei man, tua khit cianga kiphasak gawp uh in ah, no lam ko lam kici mawk uh ahih cianga a kikhen gawp uh cianga a tawpna a result pen salsuak hi ziau e. Kiphasakna i a result pen salsuak. No neu zo teh a cite zong a neu zawkna khiatna, ko lian zong a cite zong lian tuan lo, a veka a kibang salsuak. Tua ahih manin ah hih munah a phawkhuai mahmah khat pen no le ko, amau le ko, amaute le eite ci-a i kilem loh nilohna khawng, i kihuathuat nilohna khawng khaici tuhtuh lai le i veka salsuak ding hi hang. Tua ahih manin ah Zomi Innkuan khawng tha pia ni. Zomi Innkuan kha sangah a tangzai zaw amau sepna om le tha pia ni, i makaite tha pia ding hi hang, thu ngetsak ding hi hang. I makaite in zong Nehemiah bah bangin ah i om omna ah i uliante, kumpite, Americate tun Donald Trump bang kumpi hong sep lai-a amau inn a teektang mahmah pen mate a makpa hi ve maw. Israel bang, Israel gam bang pen hong hi hanan ahi ve mate. Leitung bup kumpi khempeuh in ah a nial laitaka zong pen embassy pen Tel Aviv pana Jerusalem ah tuah lel ahi ve, bang hang hiam cih i sungpa hi ven. Kumpipa maipha mu ci ni maw. Amau kimak mo le, bang hia sungta pu tu ahih man uh bel hi lian sam ken cin. A thu pawng a i genna sung, a sungte hi mawk ahih cianga. Tua cianga kumpipa khawng i sungpa hi henla mate, aman vai hong hawm le bel nang nop mahmah ding. Hin tua i cihna sungpa zong hi sese khol, kumpipa bel sungin ah i nei pak nai khol kei thei kha ni in ah ci ni. Ahi zongin ah Pasian kumpite lungsim hong lawnsak henla mate, nang le kei thungetna, i pau teuhteuhna mate, tua khat maipha hong ngahsak henla i gam a dingin tun bang inn lam nunga nungkuma ci leuleu leng Covid hong khang in ah antang ipza a leisak zo ding mi tam het lo hi hang mate. A ciuna ahi zo sunsun ten bel mimal min tawh ipza a leisak zo bel om ni in ah, ei kiangah i gama i mihaupa Thomas Khan No in bel a ip tulin hong pia ven, tua lo mimal a pia zo haksa hi hang. Kumpite in sem le haksa vet lo tampi tak. Amau sum khawng a gen uh cianga, project a gen uh cianga dollar teng a tengtenga a zek uh hi, embassy khat pana a luang bek zong mate. Tua hin tuate khempeuh ah zong Tua banga maipha a ngah ding, kumpite kiang hong phutsak thei ding, kumpite kiangah i minam i haksatna, i gam i haksatna hong gensak ding community makai Zomite in kisam hang a, tua bang mi tuni-in ah hong khan ding thungen ding hi hang. Tu laitakah i makaite zong tampi tak zong sem khin mah uh hi. I makaite Topa in hong zatsak semsem ta hen. Mabanah Zomi Innkuan makaite, i hausate ci ni maw, Zomi Innkuan USA zongin ei local a i Zomi Innkuante tungah zong tuni-in ah tha pia nuam hang. Tuni-in ah hih bang news i zak ciangin ah bang ciang sawm i hiam? Hun sau a ding, hun tom a dingin ah bang i lungsimah geelna bang ciang nei hiam cih pen tuni-in ah i question hi, i vekpi a dingin ah i question hisak ding hi hang. Bang hang hiam cih leh hih munah makai cih tawh kisai in ah a mai-ah title neih man hi lo-in ah veina a om tak ciangin na piang hi. Tuni-in ah nang pen khangno makai, khangnote sungah khangno makai na hih loh hang, nang sunga Topa in hong piak veina na sepkhiat nop a, na hih nop nak leh Topa in tangtungsak ding hi. Amen. Upa in hih sese loh hang, mate, kei tu kum upa in kitel kei e cih hi loin nang tung Topa in a hong pulak a leh tua thu pen veina lainatna hong piak leh semkhia lel in. Topa in nang hong zang ding hi. Topa in nangmah zangin i pawlpi ah na sem ding hi. I minam sungah na sem ding hi. Amen. Tua pen a masa a, hiah tu-in nasep kipan pah ni cih tangthu hong pian theih nadinga Nehemiah tunga a piang thu tua hi. A nihna ah bang gen nuam hiam cih leh, hih bang thute hong pian takteh a lian nihna ah Jerusalem ah Nehemiah kisawl ci. Dena a gen banga thu ngen in ah, thu ngen khit ciang kumpipa kiangah, a gen ma-a kumpipa in na na thei in ah, amah pen, ama nasep pen, dena a gen banga kumpipa in lenggah zu a dawn ding ciangah a hai a pia hi bek ahi ve maw. In ah thu kikum kei ci hi lo hi. Kumpipa advice pia, kumpipa advisor suak cih zong hi lo. A hai pia bek hi. Ama nasep pen cup bearer. Tua hi in ah, tua ni zingsang khat pen kumpipa kiangah Nehemiah hong pai ciangah, nang na ci la na lo a, na ci na maw, bangci na mai tai kei si, na mai khing si e ci. Tua hi in ah thu a gen ma-a kumpipa lungsim sung Topa in na lawng khin cihna hi ve. Amen. Tuni-in ah Zomi Innkuan makaite, tuni-in ah Zomite i tuntunna ah kilungneusak kei ni. Na pau siam man hi lo. Na gen zawh man le na phut zawh man zong hi lo in ah, tuni-in i hih bangbang tungtawnin Topa in hong tonpih hen la hi leh, i paukhiat ma-a i pau nadingte lungsim Topa in na lawng khin hi mawk ahi ve. Amen. Tua pen tuni-in ah Pasian tate i hamphatna hi. Tua kumpipa lungsim Pasian na lawng ahih ciangin na mai tai kei si e, na mai khing si, bang thu ahi a ci. Tua ciangin aman ah, tua tak ciangin ci hiah a neu lina bang ci lai hiam cih leh, tua ciang kumpipa in kei tungah bang hong gen nuam na hi hiam hong ci hi. Kei zong ka lungsim tawngah vantung Pasian kiangah thu ka ngen a, ci lai hi. A gen nop teng gen pah luplup lo hi. Ka gam uh ah tua ci dan, ka minam uh tua ci dan, tua dan, tua dan hi ve aw, ci pah luplup vet lo. Ka lungsim tawng panin ah vantung Pasian kiangah thu ka ngen a, ci. Pasian liansak den, thungetna tawh kipan den hi mawk ahi ve. Pasian liansak thungetna tawh kipan, kumpipa in ah hong gen ve, bang deih na hia a cih tak ciangin ah, a lungsim tawng panin Topa, nuamsing nang kumpipa na lawng ta maw? Topa bang ka gen tam, ka kam ka muk sathau nilh in ci-in ah thu ngen cih mu hi hang. Thu ka ngen a ci-in ah tua simsuk lai le hang. Amah i gam tunga ka pu ka pate, khuapite, biakinnte a kipuah loin a om ven, tua lai mun pha nuam ing ci-in ah tua a thu teng sungsuk hiathiat hi. Thu a sun khit ciangin ah bangtan sawt ding hiam a cih tak ciang zong a hun a sawt tan ding teng ka gen hi ci. Hi-in ah, den a i gen banga Mosi te hun lai dan a, na lamdang piang kei, a ciangkhut khawng gul suak cih dante om nawn lo. Tua ahih ciangah hih munah a thupi mahmah, Pasian nasepna lamdang a kilat nawn loh khit ciangin zong Pasian in na sem lai hi. Tua munah makaite i ding zong hi cih leng, Mosi danin na lamdang khat hong lak ve le Topa, ci nuam le ci thei de ve maw, ahih hang tuate ci lo hi. Ci lo in ah, aman tua danin ah, amah ngiat kumpipa mai-ah genin a kisam ding teng kumpipa tungah thu sungin ah, a kumpipa in ah bang teng kisam ding a cih tak ciangin a kisam ding teng a gen thei dingin ah amah kiging hi. Tua lai-ah Jerusalem zin theih nading thu hong om in ah, tua a thu pen kumpipa in ah maipha pia ahih ciangah a thu pen hong lem ci ni maw, Jerusalem ah zin theih nading hong lem in ah va zin thei hi. Hin tua hiah a lian 2na sungah 11 pan en suk leng kulhte ciang kik ding Nehemiah mite hanthawn a cihna sungah tua kumpipa tung pan thu a ngah ciang a ciapteh huai mahmah lai khat bang hiam cih leh a mipite tungah kei kumpipa tawh kiho khin ing ei. Kei Jerusalem ah va pai ning inah va tua ci ning ei, vai khat nei a ngei ci pah lo. Inah Jerusalem ah kua tawh pai leng a hoih tam, kuan kam a ip zo pen tam ci-inah mi muanhuai ding teel inah Jerusalem ah pai khiankhian hi ci ve. Tua ciangah a paipihte zong zong kumpipa gente zong hilh nai lo, Pasian a gen thute zong hilh nai lo hi ci. Inah hiah a neu 11, 12 sim. Tua ciangin zanin vakkhia in mi tawmkhat ka tonpih hi. Ahi zongin Jerusalem a dingin ka bawl ding Pasian in ka lungsimah hong sawl, hong suahsak, ka lungsimah hong suahsak thute kuama kiang ka gen nai kei hi. Mi tawmcik bek ka kizuisak hi ci. Tua in a khapil mahmah mate hi munah a khapil mahmahna hi. Ei khawng hi leng tulai ama hun lai in Facebook bel om nai lo i ciang phadawm ci ni maw. Tulai dan bang hi leh tulai khang hunte ci ni a mi kua ik cihna tuam hi lo. I vekpi a tulai khang hun dan hi leh thu khat i theih nak leh mi theih ma ci dan ke khat a mate i sep ma Facebook ah social media khawng ai zong news te ah khahkhia nuam pahpah i ve maw. Hinah a hang a man tua pen gen ding le gen loh ding na na khen sitset inah a masa lamah mi tawmcik bek tawh pai in tuate nangawn zong kam a ip zo dingte, thu im zo dingte bek tonpih hi. Koi teng puahhuai hiam, koi lai masak ding, koi lai nunung le hoih ding, bang teng kisam ding ci-a a detail a ama i plan sungah a sep ding a project teng en a pai, a pai ahi ve. Tua ciangah tua pen ama mite zong Nehemiah tawh tua bang ka pai vua ci-a, mi kiang na gen sawnsawn le a hun nai lopi a galte inah na nawngkaisak deih ciangah gen ding le gen loh ding, kikholhpih zah ding, gen hun dingte mate, gen nading le gen hun dingte khensiam hi. Tuninah a diakinah hih tawh kizo inah ka phawk mahmah. Hih thusuak cih sungah zong maw, khanlawhna sungah thungen mite tawh tampi tak ka kikholhna sungah thungen mite hong kimuhkhialh den keina pen a hang mahmah khat pen kam pawtlawt tam lua thungente maw. Pawtlawt hi gentehna Kha Siangtho nong hopih inah Topan tuang ci hi cih khat hong om leh a kikhen ma, inn tun ma, mun teng kicing na zel khin cih khawng maw. Pasian Kha Siangtho inah thu hong gen le gen ding, gen loh ding, koi munah gen ding, koi munah gen lo ding khenhuai mahmah hi. A diakin thungente mi khat i innkuan nupa khat i gentehna inah nupa khat i thu hong musak dei ve. Tua nupate kikalah nupa vai kilem lohna na om thei, gentehna in om lo hi, thu ngetsak unla pai un ci ni, hong lak siset thei ding ci ni. Tua Topan nang tungah tua nupate vai hong lah dih zenzen pen mi khempeuh tungah na gen ding hi lo ahi ve. Tua pen tulai thusuak nei a kici tampi takten tuate nupa thu, tua cin thu ka ngetsak cina mi tungte nang a ban genin mate, tua pen lem lo e. Hinah hih lai-ah bang mu hiam cih leh Nehemiah inah tua bang inah hih inah mi tawmcik teelsiam in a thu teng thang gen pah lo inah tua bang inah a hun tawh kalsuan siam hi. Tua sungah mipite tungah a gen thu, tua dena i Lai Siangtho sim maw, tu-in nasep kipan pah ni cihna, tua thu hong tun theihna a neu 17. Tua Jerusalem ah va pai inah tua khit ciangah hong ciah inah mipite kiangah hong ciah ciang a message a piak bang hiam cih leh a tom mahmah hi ve, kicing mahmah, Mangpau inah clarity cinah, ei pau a tom kimcing i cih maw, tom kimcing sak ahi ve. Saupi tak gen leh mipi in tel haksa ding cimtak dih cianga, tom lo leh la kitel lo zel ding ahi cianga, tom kimcing a cih maw, ei pau a ngaih mahmah hi mate. Tua ding a man thu gen inah 17na ah, tua ciangin amaute kiangah i lungkhamna thu na thei uh hi, Jerusalem kulhpi a siasa in om in a kongpite mei in kangtum hi, hong pai un, zahkona i ngah nawn loh nading i kulhcipi ciang pha ni. Kamvui nih khawng thum khawng hi sungah a message khempeuh khilsuk ziau thei mate. A minam bup unah bangzahta maizumna tuak, bangzahta zumhuai a, bangzahta hehuai. Tua hileh bangzahta tun sem kik ding hileng koici ding, sep loh phamawh hi. Hih pen i sep loh phamawh hi cia a mipite a lawpsak theih nading pen a neu 1 sungah a message kicingsak ziau thei mate. Tom kimcing inah a mipite tungah thu kicing inah a gen thei hi. Tua ciangah a neu 18na ah tua pen a problem a genkhiatna hi inah, a solution leuleu pen 18na sungah, tua ahih ciangin, tu-in, tua ahih ciangin, 18 ah, 18na a nunung lam le, 18na hi mah ei, 18na a nunung lamah, tua ciangin amaute kiang, tu-in nasep kipan pah, amaute in nasep kipan pah ni, tua ahih ciangin lawp mahmah na le ngimna hoih tawh na a sem uh hi. Dena i simna, tu-in i maizumna na thei uh hi, a problem mate. Nasep hong pai un, na sem ni. Tua pen makaite lam pan hong gintak ciangah mipite lam pan bang hiam cih leh tua i thubulphuh, tu-in nasep kipan pah ni. I mawk ai ve. Makaite in ah mipi tungah tua vai nei hang ei. Tu laitak bang ka lungsim ah ka ngaihsutsut bang hiam cih leh i Zomi Innkuan Atlanta bang pen thum bang tun a kizom ta hi mawk i cianga sum bei hi mawk lel ai ve maw amah. Mi si kei leng bel sum om in ah mi i sih cianga sum bei hi mawk ai cianga a sum uh bei dinga um kai ve. Bei ai takpi ai cianga amau zong lai suah khen maw, Zomi Innkuan group khawn en leu cin. Kidong ve ni aw cin. Zang dong uh in ah inn khat single 50 dong in ah, i haksa lo diam bel thei khang piak khat a i piak a pia pah zo lo i om le zong om kha thei ni in mate. Hin ahi zongin ah ka cihna in bang hiam cih leh hih munah makaite in tua banga mipi tungah a gen takteh bangzah ta i khuapite kipuah lo kizun lo a om, maizum huai na sa uh hiam? Pai un, na sem ni, nasep kul hi, ci-a makaite in a gen cianga mipite i dawnkikna pen tu-in nasep kipan ni. Amen. Tu-in nasep kipan ni. Hi mawk hi mipite aw. Tua hi in, tuni-in ah tua lungsim Zomi mipite in ah i nei thei ding hiam? Makaite lam i gen mah bangin ah mipite lamah zong tua kisam khat om hi. Nehemiah i question pen i khuapite, i pu le i pa khuapite kipuah lo, kipuah lo zun lo in apcip in om hi. Nang na a kiu khat panin ah hong sem lo ding ni hiam, sem lo ding hiam tuni? Tua question hi. Mipite lam panah a answer pen tu-in nasep kipan pah ni hi mawk ai. Tua munah lem mahmah in ah a khuapi uh a minam uh kipuah kik hi. Amen. Tua munah Pasian nasepna lamdang, dena cih dan santuipi gei-a te dan ahi lo hang, mihingte i hanciamna le kihelna tungtawn Pasian in ah na sem hi. Tomkim cingsak uh hi. Mate, a makaite in tomkim cingin mipi tungah message puak siam in ah, mipite in zong dawng siam in ah, tu-in ah nasep kipan pah ni ci thei uh hi. Ya, gen lai ni in ah. Community sungah, hiah a lian thumna en suk nai ni in ah, tua sungah bangteng mu hiam cih leh, na hong sem uh in ah, na hong sepsep suk uh cianga, a lian thumna sungah nasepna teng a kigen takteh, a lian thumna sung bekbek ah, a neu 32na ciangah mi 40 valte min kigelh hi. Mimal maw? Mimal 40 valte min kigelh in, tua ciangin ah, hiah na man uh ciang na sim le ciah a vekin gen nawn kei ni in ah, gentehna in ah, amaute zakah a neu lina ngana khawng ah maw? Te, ngana ang sim pak ning ei. A zomah kikah Tekoa khuamite in puah uh a, ahi zongin amaute uliante in a tote sawl bangin sem nuam lo uh hi. Tua ciangin Pasian tapa Joiada le Besodeiah tapa Meshulam le cih dan, tua dan min tampi tak kigualsuk in ah, a group group ah a kikoih maw? A group min pen 10 val bang om ahi ve, mimal min pen 40 val bang om. Tua sungah Nehemiah min khat beek kihel lo. A makaipa min khat beek dawk lo. Hi in ah tua sungah bang hiam cih leh, hih tengah community khat ahihna sung uh ah, a semkhawm ding team khat ahihna sung uh ah, mimalte pankhop siamna le a pawlpawl teng i pankhop siamna tua kisam mahmah, tua mu hi hang. Nehemiah in ah ken kumpipa kiang panin phalna ngah khin ing ei, kumpipa maipha ngah ing ei ci-in ah, amah kia in ah kitangtom lo, kilungtom lo hi. No mimalte zong thupi uh ci ei, no a khuakhua kipawlnate, no hih lai-ah a group group teng zong thupi uh ci ei, ci-in ah amau i siamna le kivakna le a hangsanna zui in ah amau mun tekah groupte le mimalte, individualte tawh, groupte tawh na semkhawm siam hi cih mu thei hi hang. Tua ahih ciangah hih munah a siamna uh le a pilna uh ci ding hiam, tua munah pangkhawm siam uh hi cih mu hi. Practical a sepkhiatna ah zong mimal malte le a group teng pangkhawm uh hi ci ni a tom in ah. Tua ciang tua a group teng zong khat le khat kimuang ngam uh hi. Kimuan ngamna pen thupi mahmah ei uai. Leitung vaite ahi ta leh biakna pawlpi sungah zong, a diakin biakna Pasian nasepna sung bangah kimuanna trust om lo a, Pasian na kisem thei lo. Pasian in ah hong it mahmah i ciangah hong gumkhia. Tua hong itna hong hehpihna pen en i muan ciangah, i up ciangah gupna kingah. Tua gup ngah mite in ah i pa le ei kikalah trust, muanna kisam. Mate. Tua ciangah tua hi bek lo inah ei khat le khat, a tute khat le khat i kikalah trust kimuanna kisam. Tua lo a, tulai bang danin genteh leng, kimawlte zong mate, bawlung suite ahi zongin ah, volleyball te ahi zongin ah, a team sungah trust a om kei a leh kuamah zo ngei lo ding. Gentehna in ah, bawlung bang hileh a goal khum penpen minthang ahi ve maw, minthang. In ah a bekte khawng minthang lo khol lo ci mai ni. In ah hih pan goal kha leh, huai na khang ciat uh na ngaihsun ding uh na lawmte uh, hih pan goal kha leh ci-a a kipia nuam lo na thei ngei uh hia? Bawlung sui ngeite a diakin pasalte bang no khan lai ciat in ah, bawlung sui khawm in ah, hih pan hawlhawl in ah khum kha leh, ai kei leh kei bekin hawlhawl ning in ah ci-in a lawmte pia nuam lo, amah bekin hawlhawl hawlhawl in ah a goal thei mahmah lo khawng maw. Om ngei ahi ve mate. Amah bekin hawlhawl in ah tuate pen midangin goal kei in la keiman hawlhawl ning khum ning, kei minthang ning a ci hi mawk ahi ve. Tua dante lem lo maw, team nasepna le Pasian nasepna sungah zong lem lo hi. Tua hi in ah individual hi amau i minam sung, amau community sunga individual te, family te, group te mate, tuate pen khat le khat kimuang in ah amau pan nading ciat a pangin, tua bangin ah na hong sem uh hi. Hi in ah, hiah a tawp nading lam hi ta cin, a lian lina sungah i tun tak ciangin ah bang mu hiam cih leh buaina hong piang hi mate. Tua buaina hong piang bang hiam cih leh min haza, a haza tam mahmah in ah, amau gei nai mahmah zong a haza pen mi tam mahmah hi. Hi bek lo in ah gamdang mundang tuamtuamte in tua thu a zak ciangin ah na haza mahmah mawk uh ahi ve. Hi in ah tua hun lai-a a thupian zia ci leng, sala a man pen, sala a man taktak pen Babylon te hi in ah, kum 70 tangthu sunga sal a suaksak pen Babylon te hi in, tua kum 70 tangthu sung mah a Babylon te pen Persia te in hong zo leuleu in ah, tua Nehemiah i maipha muhna pen Persia kumpipa hi. Hi in ah tua tangthu sungah tua dan a thu hong pian ciang a thu zong hong gingging ta, kim le pam ah zong ki-im zo nawn lo, ci ni ip theih zong hi nawn lo, mipite in hong thei ta, na zong sem ta uh ahih ciangah tua bang piang hiam cih leh hazatna hong kipan hi. A hazate in bang gen hiam cih leh a lian nihna sung sim leng kitel mahmah in ah tua munah hihte bang hi lellel hiam? Miksi tawh kibang uh hi, hihte pen zo, lawhcing mahmah kei un teh ci. Tua dan a amau a lungkiasak ding mi khawng a gei pan uah om in ah, amau sung mahmah pan a zong bang piang lai hiam cih leh muanlahna hong khang hi, lungsim. Ahi zo takpi tam? A piang takpi tam? Piang zo mawk ding hiam, piang kei mawk in teh, huai aw, hih cih bel um keng a ci mi hong khang ahi ve. Tua pen a haksa penpen hi, nasepna khat peuhpeuh ah maw. Tua hi in ah tu laitak bang zong Myanmar gambup ka lunghihmawh pen bang hiam cih leh, i pu i Min Aung Hlaing le ama phoih teng pen thau tawi hi a, khatvei ni a Pu Tham Mang hong nusiat lai a hun ka zat a ka gen mah bang a, an ci leng la a sakhan vuah kum nih kum thum buh la ta kei leng zong amau a kham ding uh a neisa hi a. Ei zum kah loh pong mawk tawh, ei lampi a i awt teng mawk tawh hong siang thei mawk ding maw cih pen kei ka lunghimawh e. Tua ka cih ciangah sandah piak kei ni a ci hi lo in ah, ei pen awng ding in ah, a din ciang i dangtak ding hi pai ve, awng i ciangah i gil hong kial ding hi lai, i inn ah an na om lo ding hi lai. Inn ciah leng i zite bang an om kei leng na heh ding, ei zong heh ding hi lai mate. Tua ciangah a galkapte na nuam dingin ei teng kitawng ding, a koici ding hi tam cih ka ngaihsut ciangah tua in ka thunget ding hong khangsak maw. Pasian lo buang hi pen a lumlet zo ding om kei cih khat phawk ka hih ciangah ken ka thungetna tua munah na na khan hi ing. In ah, ahi zo tam cih ei sung pana hong om pen in ah, i sep zawh ding tampi tak hong sem zo lo sak thei ahi ve. Hi in ah Nehemiah te zong a pualam pana lah pressure tam, amau sung pana zong hi zo mawk ding hiam a ci hong om ahih ciangah, tua pen bangci lai uh hiam cih leh, tua banga mite a gil hong kial dingin nasem a gim mahmah laitak zankal in ah ci, a neu 12na ah, a tawpna ah, tua bangin hong pai-in kote hong sim nading thu 10 vei val tak hong hilhkhol uh hi ci. Bang hiam, warning pia suak ve maw, a lau nadinga warning vau ci ni maw, ei pau in ah vau gawp. Nasemte sun sung na sep zan a gim mahmah laitak, zan a gal a vil zawh loh laitak pai dingin ah hong sim ding hi ung ci-a thu zasak kholkhol in a lau nading uh a 10 vei val tak lai hong khak uh hi ci zen hi. Tua pen a galte uh nasepna buaina ci ni maw, kim le pam pan, sunglam pualam pan conflict hong piang hi. Amau sungzang pan zong hi zo ding maw, gim lo ta ve hang aw ci. Inah, hiah en suksuk leng tua kitel inah, tua a vekpi in a gen nawn kei ni inah. Tua hi inah, tua munah bang mu hiam cih leh, tua banga lungkiat theih nading sunglam pan le pualam pan a om laitakin ah zong, dena i gen family te, group te, individual te, nakpi taka na na pangkhawm siam uh ahih cianga, amau mun tekah suangnawnte in suangnawn, tua ciangin ah galvilte in ah galvil, tua ciangah suang a ciang theite in ah amau mun tekah suang ciang in bang mu lai hiam cih leh, khut khat tawh suang tawi in, khut khat tawh gal hiam tawi hi, ci zen hi, a hanciam dan uh maw. Tua ciang gal teng pai leh ci-in ah khut khat tawh gal hiam tawi, khut khat tawh na sem. Nakpi taka tua banga na sem in hanciam uh hi. Tua bang teng tawh a nasep uh a tangtun nading ci-in a tangtung kuan hong hi ta hi. Tua hi-in tuni-in ah i thulu ah ciah kik leng i thulu tawh khil kik ding hi lehang, tu-in nasep kipan pah ni a ci thei mipite hangin makaite hong makaihna le i vekpi-a lawhcinna hong piang hi. Tua ahih manin ah pawlpi sungah ahi zongin, hih a diakin ah community makaihna, Zomi Innkuante, ZYA te, mate, tua le kumpi nasepna sungte ah tuni-in ah thu i zak ciangin ah bang i lungsim sungah bang veina le lainatna nei hi hiam? Bang ciang thu i ngen hiam? Bang ciang plan i nei hiam? Kumpite tawh bang ciang kihou sawm i hi hiam? Bang ciang hanciam sawm i hiam? I kim i kiang, i sung i pua panin ah mi a tuamtuamte in na siapa uh, ahih kei leh na upapa uh, ahih kei leh na numei makainu uh, na praise and worship makainu uh, na musician na tua pen uh, a tua ci hi ve aw ci-a, ei sung ahi zong ei pua, a pua pan, sunglam pualam pan hong om ciangin ah tuni-in nang reaction, nang bang ci-in ah dawng kik na hi hiam, mate? Tuni-in ah Pasian mai, a nungta Pasian mai zonga, tuni-in ah Pasian mai en a, pawlpi ah a ding Pasian tate ahih manin ah thu dangdangte sangin tuni-in ah hihte khempeuh ah i Pasian mah liansak ni, i kipumkhatna mah lenkip ni. Ka la makainu mah uh siam hi, min siam kei cih leh zong siam hi, cih sawm ding hi hang, halleluiah. Ka littum pen uh zong siam hi, hawlnu bang a puan pen, a hia pen hong silh ciangin a kilawm hi, ci ding. Min kilawm a cih kei leh zong kilawm hi, en ci leng kilawm hi. Amen. Hei, tua dana chairman pa siam kei, a siapa uh zong hawt kei a cih leh zong, a hawt lo mah zong hoihsa le lung. Khat veivei hawt thei sam cih dan khawng ahi zong mate, ei, nang i dawnna khat hong om dei ve. Tua munah Pasian nasepna tampi tak kinga hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Nehemiah tungtawna i sin i gente om mah bangin ah, Nehemiah pen a mai-ah title te, doctor te, reverend te ahi zongin ah, chairman te, secretary te nei ta kei mah leh, mi ngeina khat tungtawnin ah Pasian in ah Israel mite tangthu hei kik ahih mah bangin ah, mate, santui pia gei a dana na lamdang a kilat, a kilang, a kilat loh hun hong tung phial zongin ah, a nungta Pasian kikhel ngei lo hi. Nang le kei zanga nasem nuampa tuni-in nang le kei tawh hong omkhawm hi. Kiu khat pana nangma pankhakna pen thupi hi. Leisan tangtang khat a tawi mite nasepna zong tua a dingin ah thupi hi. Tua ahih man tuni-in nang a kiu khat pana thu na ngetna, a kiu khat pana biakinn na paina, a kiu khat pana piakkhiatna na piakna, tuni-a Topa min a dinga i hihnate khempeuh pen Topa in ah amah a muhna manpha hong sa hi. Tua ahih manin i vekin ah nasep kipan ni a ci ngam pah tanu tapate hi dingin ah Topa in a thu i gente tan ciat thupha hong piaksak ta hen. Amen. Khatvei ni Pu Tham Mangte in ah ka thugen siapa ding buangin sawt dep e hong ci om in ah, tuni zong sawt dep pian hiam, den ciang na kidong un la maw. Vai nei i ciangin ah la teel nawn kei ni in ah, lungdamna nek ding lam nei i ciangin ah, tua chairman in ah a sehsa mate, sianu om ahih teh tua vekpi in ding ni in ah, Topa mai kun in ah sianu hun zawh lungdam kohna le nek le dawn a ding thungetna hong neihsak hen maw. Thungen ni. Halleluiah, nungta siangtho kote kong belh, kong biak uh Pa Pasian. Tuni nangma thu le late Topa ka lungsim sung uah Topa Pasian hong dim khin na hih man lungdamin na min kong phat uh hi. Na thu tawh nong vaknate, na la tawh nong vaknate Topa tunipi a dingin ka kha thate uh hong hisak inla, ka hatlohnate uh, ka thazawmnate uh thakhauhna hong pia ngiat ta in. Na Kha Siangtho in ko tengten den henla, nangma hoihna Topa ka muh theih nadingun mikim tungah nangma hoihna hong tung ngiat ta hen. Topa Pasian, tuni-in Nehemiah tungah Topa Pasian, nangmah in veina na piaknate hangin Topa Pasian, mipite kiangah thu a gen tak ciang mipite in lawptak le Topa Pasian, itna tak tawh tuni-in kipan pah ni a cih mah bangin ka pawlpi sung uah Topa, makaite in thu hong gen tak ciangin Topa, kote in lawptakna le Topa Pasian, nangmah zahtakna tawh tuni-in kipan ni, semkhawm ni a ci thei pawlpi mite hong hi sik ta in. Topa, lungdam ung ei. Tuni-in Topa Pasian, na tanu, Topa Siannute, na tapa Mungpite tungtawnin nong piak Topa tanu hangin Topa lungdamin na min kong phat uh hi. Tuni-in Topa Pasian, nangman na tanu Topa Pasian, Hau Hun Cing, Hau Hun Cing Topa hong piankhiat ding Topa lawpin, hih lai mun panin ka muaknate uh Topa nangman hong theihpih inla, cidamtakin a nu gilsung panin Topa hong suahkhiat dongin hong cin hong kepsak ta in, thupha hong piaksak ta in. Tuni-in Topa Pasian, amaute innkuan in pawlpi bup adingin Topa nek le dawn a lim penpen hong vaknate hangin zong lungdam thu kong ko uh hi. Hihte hangin amaute sungah Topa lungnopna, Topa cidamna teng piaksak inla, a ne a dawn ding pawlpi mite tungah zong Topa, nangma kiang pan hong pai cidamna, hatna le nangma hoihna ka muhna uh an le tui teng suaksak ta in. Nangma kiang pan hong pai thuphate Topa mu in khat le khat ki-itna ankuang teng suaksak in. Jesu Khazih min suangin thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. I vek.